Phillip dwi, a dwi'n llawfeddyg yn gynghorol yn ysbyty Gwynedd, a dwi'n arbenigo yn clust, trwyn a gwddw. Eich gwddw, mae o'n well? Well. Iawn. Sych a dwi'n tegu. OK. A sychu. Eich trwyn, mae o'n blocio? Yndi, ac yr rhedeg yn bria. Dwi'n dŵad o Barbados yn wreiddiol. Mae Barbados yn ynys bach yn y môr Caribbean, a dwi wedi symud i'r Prydain 1996. Dwi wedi gweithio yn Mhrydain ers about 13 mlynedd, ond dwi ddim yn gweithio yng Nghymru erioed. Oedd gen I cyfle am weithio yma yn 2010, a dwi wedi dysgu mewn cariad efo'r lle. Dwi wedi dysgu Cymraeg ers mis Hydref yn 2010. Y peth anodaf yn dysgu Cymraeg ydy y treigladau. Wel, dwi eisiau dysgu Cymraeg am dwy reason. Un, dwi eisiau y challenge. Dau, dwi'n meddwl bod yn da iawn am siarad efo'r cleifion yn ei iaith. Fy mwriad I ydy bod yn rhugl yn y Cymraeg yn fian. Pam dwi eisiau ymlacio, dwi'n hoffi chwarae golf, a dwi'n hoffi chwarae tennis. Dwi'n chwarae golf ar clwb golf St Daniels o Mangor, a mae'r golfwr yn helpu fi yn rhegi yn Cymraeg. Dwi'n hoff iawn edrych ar y teledu. Fy hoff raglen I ydy Q, achos dwi'n gallu deallo, a hwb, of course. Mi welach chi wedyn. Diolch yn fawr chi, sir.